Ya chipani cha MCP chaluza mlandu uja unali ku court uja. Panali tu mbuyomo tikudziwa kale kuti chipani cha MCP chinatulutsa lamulo lakuti aliyense amene wangolowa kusana kwanise 2 years amene ndikuti sangapikisane nawo pa udindo kwina uliwonse mchipanemo angokhala member chabe mu chipani cha MCP. Ndenkhani janali ku court lero lisopano judge amene ali Howard Pemba waku High Court wagamula kuti palibe zimenezo kusankha masankha ndi anthu ndi pasapezeke woletsa kuti amene wangolowa kumene kuti asapezemo udindo wina uliwonse mu chipani cha MCP. Anyway, ndikuti awalowa pompano achina Lord Musa achina Ken Msonda sonza kuti amene wawa atakupikisana nawo pa mpando lonse atakukhala nawo mu position yonse ndi zimene zilili kumene kuko. Guys, thank you so much. Yeah, that's it. That's an update. Malawi ni cameras.